Lukurokni bagwi belai kheno koktwma kaham. Je nogo bekar kwlai tongnairok, je kisti khainairok, yakhaiba hukbar bai gwdalwi tongnairok, chwng kwbangma Tiprasarokno hukbar khlainani yakhaiba khlainani rwngya. Bomo hai khe mwkhwtwngrok kaikha hinkhe bobo hai khe thangno. Tamo tamorok rina nang obo chwng saimaya. Oboni bagwino tini belai kheno koktwma kaham tubui phaikha TTAADC haphangni borom gwnang EM Baburanjan Reangni twidulmung bai. Sal brum brumno nogo achukyawi obo hai kheno Tiprasarokno dal bidal sep sap phunugwi obo hai kheno lukurokno, lukurokni thinangno chwngsa rinani bagwi samung tangwi tongo. Obo hai kheno je kwrwi bigra samung humung maya, samung tangnani sep siyarokno phwrwngnani bagwi tini bini department agriculture ni sinai nungnai officer rokno tubui tini tongkosong lukurokno training yakhaiba phwrwng rikha. Thaichukrok bobo hai khe kolom khlaiwi dati dati thai riwi o bwthairokno phalwi rang aji manani. Obo hai kheno tini o program songchajakha North Kanchanpur bai khopjak Twichama Community Hall nogo tei borom gwnang EM Baburanjan Reang. Obo bo sakha, kwbangma chini Tiprasarok hukbar khainani sep siyani bagwino chwng buini slai ukologo kwlaijak. Sichana nangkha, obo hai kheno hukbarni bisingtwibo chwng kwbangma rang mari, chwng kwbangma rang ajiwi mano. Obo hai kheno sakha TTAADC haphangni borom gwnang EM Baburanjan Reang. Nai naidi chini Twikhireng koktwmani mangpilio. Department no chini Kobir Babu no SA Kanchanpur, bono khakchangmo puila kauma sao. Khe loge o chini tini ni je program, salhani training program cum distribution program, boro chini BSC vice chairman tongo, chini ata Abhijit Bhata, khe loge o chini social activist khe jang chini ata, brang joto tre chini tongo, bangma noroi rok phai jang sector officer rok tongo. Khe boro tini Twisama town hall o chwng keha agriculture ni hoite o keha training program ma khemoni karon khe bo se chini borok rok bangma chini farmers rok, farmers hinba chwng nwng ang jotono farmers no. Chwng farming khenima sule joto se farmer related se. Jemon chwng plantation kheo, kuai pho kaio, thaiphung pho kaio, thaichuk pho kaio, je jat kaio phosol kheo. Even thamso khe tini haiching, kormo, mai pho no hindi, je jat khe pho chwng taoni je poddoti o chwng kaiya hwnkhe aswk chwng bo develop wngya ebong aswk utpadon kaham khe maya. Amo chwng phosol kaham maya hwnkhe chwng scientifically tao je bibhinno poddoti tongo ba aboni khe chwng khemai khe chini farmers rok onek labh nai. Abono chwngye se chwng tini program khirio. Program o chini demonstration program pho tongo. Je bekhe crafting khenai thaichuk rok, tini bwrwi rok, tao to bangma varieties of mango tongo, chini banana mango hindi, ma kha bangma musuk mai mai paiya abo thaichuk aswk jora Miyazaki, bibhinno tao thaichuk varieties, especially Gondasora area o abo besi production wngkha chini Tripura o. Somosto Tripura o tao Gondasora ni je thaichuk se Agartala rok pha pai 200-250 taka kilo. Khe aboni khe chwng bo area rok pho chini Kanchanpur o pho chwng khe maio. Kintu chini borok rok aswk experience kwrwi mani karono chwng aswk phosol kaham khe maya. Ebong aboni ma nok o kai chanai poronto pho chwng aswk kaham khe khe cha maya. Phacho pho kai cha khe abo thaichuk aboni ma jodi kai cha maya khe ba nwng market o pai o ha. Khe abono chini puisa save ha. Aboni loge o chwng jemon ta mai kai pho chwng mai le kheto o saiklaigra khe tin nwi tin tham onek kheo, kintu 300 gram, 400 gram mai bai se onek kisu kai maio tao je mai rok, tao je phaio. Hwnkhe aboni ma rok chwng je poddoti tao ni kta kta poddoti no chwng follow kheye ebong plantation ni je idea twiwi chwng jodi samung tangma hwnkhe chini betha labh nai jara farming khenai rok. Hwnkhe aboni bagwi no chwng tao demonstration no kheriye bwskango train training ma khenai practically jeta training bolte sudu kau salaiye bason rilaiye abo baiya. Practical mane borokno ma phunuknai, brekhe crafting khenai, brekhe chara khenai, brekhe nini madang mahenai natural farming poddoti le brekhe aborok chwng mas tongnai. Khe tao jemon mushroom production brekhe khenai, sudu agri horti department chukya, fisheries phare nwng pona chara brekhe khenai, pona no brekhe bukti season o khul rinai nangnai, bukti dima poriman khul rinai nangnai, ek kani fishery area jodi tongming khe abo ek kani area o msuk ha khusi mainai. Abo dikhe nini romdi poultry farming pho hindi, piggery, gotery, jekuno, puing pho, o pho. Balok thingbo chwng idea tongna nangnai. Ei abodi khe tongye jodi samung khe mai khe chwng unnoti wngnai, joto chanai, abo wngkhe chwng chini economically growth hai singkhe chwng somaj o, society bo develop nai, ebong nijeni family bai bo kaham nai. Khe bon bai no, bono no chwng uainsugo, bwskango chini brouh rokno joto bodima knowledge manai bai chwng block wise bono tao program khenma chwng salaiha, already tini chwng start kheha Dasda block ni under o, chini agri horti department sio chwng oro keha Twisama town hall o tini chwng start kheha. Next o Jampui block ni under o keha program khenai ba joto Jampui satta VC no twi ebong Laljuri pho 13ta VC no twi Laljuri ni ekta jaga o chwng program khenai. Abro chini farmers rok phaiye bo knowledge lamainai chini je expert agriculturist rok ni madhyome o abo wngkhe chwng chini bodima plantation rok bini kheto khe pho, hukba khe pho, chwng kaham khe phosol utpadon kaham khe mwthang khe mainai, abo wngkhe chwng lab nai. Khe bono uansugwi no tini program ami jotono tei waisa khakchangmo kau sao, jara tini o phainai joto chini farmers related jara phainai rok, chini joto roni elakani joto borok rok phano. Khe tre bisi kau sannaiya, chwng tao bo distribution program thanai. Aboni loge chwng bono pho chwng bakmani karon khe jara phainai rok kom bes brang bono twinangya brangni bagano, brangni janjani mwtango thangya kaham khe khlaiwi jotno khe bono chwng mwtang khe mano. Khe next ro chwng mother plantation bai chwng bo orchard no utilize khenai. Je o Twisama orchard no, boro chwng bibinno hybrid jatiyo kuai pho hindi, thaichu pho hindi, lechu pho hindi, lebu pho hindi, chwng abodima sen lebu rok jatiyo rok tre chwng production barai rwnai. Aboni bai chwng already taklai o planning o chwng already action plan rok lapaimo tongo. Khe fishery rok tre develop khenai hinwi ang uansuk tongo. Khe aboni bade o jara tei bwskango red palm oil, abo jara kaini hinle kaimanai, aro hingkhe ang bono bisi encourage khe nai, ang khe chini to jaga tongo. Hingkhe jaga bang nao, bodima boroi rok le khaimano. Boroi rok le khaimano. Ang bai bo koyekta kau sai no, bo aswk no ang pairi hani phano.